O nie, dziś wszystko mi się rozsypało. Niby nie ma żadnej katastrofy, ale te drobiazgi są milion razy gorsze. Nawarstwiają się i tworzą kulę, która mnie przyciska do ziemi, tak, że nie mogę złapać tchu. No tak, choć nic nie wybuchło, dalej mnie to przygniata. Nie wiem już, co robić. Nie mam siły. Jestem totalnie wypompowana z energii. Właśnie zaparzyłam sobie herbatę i w końcu wysłałam tego cholernego maila, którego odkładałam od kilku dni. Uff. I co? I to okazało się największym osiągnięciem mojego dnia. No nic, tylko skakać ze szczęścia. Ale zaraz włącza mi się film w głowie. Czemu cieszę się z jednego maila, skoro powinnam ogarnąć jeszcze 10? No masakra.